bithung rengthema constituency kaparlo karbi rongsupi arongalo APHLC song atumpen mass joining amai kangni pon Rambe arong ingdeng kithom winter dance singing lapen miss Rambe surihini rengkore hini ke pado pon West Karbi Anglong Doramla constituency kaparlo Punja lang tuktirona rong amikar kiri senar ahin pen Karbi Anglong autonomous council kithe giding atumpan kirap kachuhan pon Ili Karbi khai ajoine Karbi ante Karbi pu Ili Karbi khai weird na pu kamatha ajok bithung rengthema constituency arlo rongsupi pathua klamalong APHLC song pen mass joining amai kangni pon lason thak si pini amai along ahin pen ke bang mate APHLC song aphan ke kroi thip aradatum mate six saddles pangtang penangan amuluk chitong dun pen RD nang chipidun rinti lapen pini labangso amas joining kedeng along methang asong along chi open Karbi akhai mate Ili Karbi akhai weird na pum matha ponsi bang pharoi sira bang thongke prapho an amuluk chipo ogdunsi 20 November bathalang su LC Bikrom hanse lapen APHLC alam jai sarpo angtong inti katharatum aride pendeng pon West Karbi Anglong Gretson Timung report News 18 Difo Yati Johan lo itu bangga sorpo lapen lam kepan ta ju ta pati o le lo ahok pe lam lo kepan itu berang posi di tali masak sudah lapor tu elok kasih itu kita singkiji pan body control to pilih lata Karbi rong supi elong bithung rengthema constituency awlo ilutum cerok to amai lapen kandang amai kiri pon elong mai ceri pon mai hem phuke hai lapen anpar dame dang ilutum ngate tongdun tiri dia mai pen itum amei phuke bedalo dun mai phu itum tin galhi sarpo man lo ake hai rajesh kiso lapen anpar dame kongchun bang ake hai sargiri rongphar pen ke chenglo tiri dia mai long ke doan songja pulo pen songja pi lapen anpar da gotha dang solo amei phuke hai bikroman se lapen kongchun bang Prini Pankora Troxy Arni Borjan constituency kaparlo HDP Rambe arongalo Diwali third winter dance singing competition lapen miss Rambe surihini rengkore hini aparman mesen pen pachun pon Labangso Mike pado pon patir pipon Honglangso KCS unit lapen Rambe village youth club Labangso Mike kachari pon amai phuken sing tokbi mai alam the chunbang sarkiri tokbi lapen alohi atum han tame than pachini pon alohi aman pe nang chitong don Borjan constituency EM Sorjorong Park Health Family Art and Culture Karbi Anglong autonomous council exam aman ki do atup chitong don labangso mailong kisung ke boy alam EM Sorjorong Park Borjan constituency phangkachunungri alo tongjir pen pajerdon Miss Rambe beauty contest surihini rengkoi rehini aparman chipahai don Abang P lake Vina Rosmili Kopi second runner up Ranika Rong Pipi second runner up Sajir Tisopi best catwalk Radhika Rong Pipi Miss Photogenic Sima Rong Pipi Dilai Pen Sarkiri Teron report News 18 Difo Anu tami sitame non apia potung responsible mane responsible chenangi ni athela hello non akai bangke kilun ke kan school ke thek data chokche kilun ke kan thek nai khela dula thek nai football khela pono badminton khela pono cricket khela pono abja ta thek lap nai lan ke thek pensi lam thek dun lo purote la ke thek chota chokche la simo pe nili than lo ke pa purhi long aprang paparang nai la paprang phri pure tum la aprang nu thek athi dak rong along thek choko ho ang song du nu de lo la hello Lasi Delhi, Bombay long, Calcutta. Kanani de dui pote da Karbi lam suli le lo. Lasi Hindi, English yoda suli po. Lasi kit hek. Da ili tum hikha dolo pote ang paprang dun thek ko. La hello, ili tum hano nakai bangke saguri ka nutin ha tule di etunelo. La hai penda isi atwal. Lasi nonili yusi ke la hello. Nali tum han media hoy phana chuniri ke la hello. Nali tum along Rambe arong nali tum Imek inole abete hemlet kapoche kasonse ke akhelam lo pirthe along ke kireng dunji aphanta som te khanjan
lason thak thak se alangli kiri senar bihek penta amek teacher che lapen non arnam pachitong lok alangli achor apiso me laki kajirong hangpi anu kang thonga jok non alangli tum asu ka chopa theta ka siksak thektik jinso memelu bahini ta thangna choklem chodam thekthi alangli tum hem ka chikim thekji ka phelam lu jo pedap ke choji aphan antave alangli kiri sinar ke bihek penta amek teacher che sita government pen non anta thangnat akrap ta long lela la se alangli kiri sinar ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang la pen non EMMAC la pen kaching hon kithi geding arato an ta nanga jinso pen nangaraton tha posi kachuning ri padopon Google Pay number 7086585779 account number 3544668789 Lapen IFSC code number SBIN 0005856 account holder name Prima Hansepi West Karbi Anglong Pen Gretson Demo Report News Sitting Bithung